Къе, 23 лагьай июндиз, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов Кьиблепатан территориальный округда Дагъустан Республикадин кьилин патай тамам ихтиярар ганвай векил Энрик Селимович Муслимов, райондин ва хуьруьн администрациядин жавабдар къуллугъчияр Агъа СтӀал Къазмайрин агьалийрик секинсузвал кутазвай са мягьледа хьана. Инал хуьруьн агьалийри муниципальный райондин кьил ва республикадин кьилин полпред чеб кӀватӀ хьунин ва чпик къалабулух кутазвай месэлайрикай лагьана. АтӀа сел затӀ хьайила, ина са сефер сел хьайила, са вацӀун са вилик, и мягьле чисто тухвайди я, ма вини ана атӀуз. Куьчедиз последний 10 лет нельзя гравий вегьенвач куьчедиз. Ахпа хъвазвай яд, ингье что хилевай яд, что гьа яд, гьа са яд я. Къалуди яд, какахьзава михьиз, хъвадай яд, къайдада авач яд. Ахпа кьвед-пуд чкадилай хкатзава яд. Хъвадай яд, хъуькӀуьрна турба, адаз хкатна, хилен ядни какахьзава гьадак. Хуьруьн яргъи куьчейрикай сад тир и куьчеда, адан яргъивал 700-800 метр я, са шумуд месэла терсеба акъвазнава. Къвайи марфарикди, алахьай ятарикди куьчедин юкь агъадиз аватнава. Ина машинар гьалун четин жезва. Хъвадай цин турбаярни гзаф чкайрилай ханва, яд рекьера гьатзава. Адак чиркин ятарни акатзава. Куьчеда гьакӀни йифен экверин ва ам гьяркьуь хъувунин месэлаярни ава. Вири и месэлайрихъ таниш хьун патал Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов ва Энрик Селимович Муслимов куьчеда кьиляй-кьилиз къекъвена. Агьалийрихъ галаз суьгьбетар авуна. ЦӀу са шей фейивайди куьчедин кьиле я. Авайди, тӀватӀавайди тухун гьакӀ фида санал. Гила и чка разбирать авунвайди я, ина блокар затӀни ягъа, жигъидай чка авазва. Единственное, яд тӀимил жезвач гьатавайди. Яд тӀимил авун проблема туш, чка гвал жеда, цин проблема авач. Ина ятар, селер тал гьина хкажиз яд. Мягьледа алахъзавайди. Мягьледа алахъзавайди. Вучна кӀанда, ам алахъ тавун патал. И чка хкажна кӀанзава. Муьгъ хкажди, ана къубудилай алахъзава кьван, алахъзава кьван. Къубудиз глубина гайитӀа, и куьчейриз, салариз, багълариз яд гуз жезвач. Вучиз лагьайтӀа турбаяр куьчейрик ква, салариз яд гуз. Абур жезва вине. Ахпа яд гьамиша амукьдач хьи сад хьиз. Ана же вода же спадает арадилай хьи. Соответственно, уровеньди, когда понижается, турбаяр жезва вине, ам жезвач, яд гуз жезвач. Данный къайдада жезва, но иногда ихьтин стихийный бедствие хьиз ина кьвед-пуд кӀам ава ихьтин. И лапар кӀвале жезвач чкаяр. Гьана кӀватӀ хьайи яд, вири атана. И не дай бог, если что-то ещё застрянет, са тар тир, са хел тир, са шел тир ахьтин чкадик. И физва ахьтин ама. А вахтунда сел атайла даже пуд, ина пуд лагьай кӀвалери Нурмегьамед халуди тахтаяр тухвана, трасса дана гъаб. Зи сала зун фидай хьтин ам акъатайди, кӀев хъурди. Им булах тир. Саид муаллим, салам алейкум. Я тина, я тина, Саид муаллим. Булах тир, я заван. Пожалуйста. Я туш мукьвар вири. Хтера тазва. Яд гьамиша ава ман квез, югъ йис. Ватӏа хъуьтӏуьз арада четин жеда нормально. Хъуьтӏуьз. Февральдиз. Февральдиз къаяр акъатай вахтунда халкьар акъваз тазва, ахпа ци дебетни тӏимил жезва вичина. Турбаяр каналдин мензил гьикьван я, мензил гьикьван я? Им 10 йис вилик михьар я, Нариман Шамсудинович, и сельхоз ана гузвай абур вуч я, организация, 10 лет тому назад, чистили канал, дегьнедизни аватна хъсанзавай тир, однако, Канал ацӏудайди, ацӏуза, 10 йис, ман за гьакимай лугьузва, им последний 10 йис къене михь хъувунвач. Исятда михь хъувуна дегьнедиз вегьейтӏа, основной инал подъём тухвайда, ну, и мягьледай вниз са чуть подъёмдик физва. Гьакимай гьа и промежуток ацӏуниз жеда. И канал гьинал кьван физва? Им во второй отделениедиз даже ина яд гузвай, бросавай. А второй отделениедиз яд къвезвани? Яд авайди я, тахьайтӏа яд авайди я. ИкӀ агакьзавани, гьа икӀ? ИкӀ аваз агакьда. Каналдин официальный тӀвар гьикӀ я? Чилар къубу. Чилар къубу я. Им ата Мавер заводди гьана хатӀуз къвезвай. АтӀа пуд булахрин. Кур фырлатзава, кур фырлатзава. Гила чаз авай проблемаяр сад лагьайди куьче, икӀ тушни? Да, да, да. Кьвед лагьайди хъвадай цик акатун, дигидай яд, и ханвай чкаяр, тушни? Водопроводная линия. Да, да. Пуд лагьай месэла, селер атайтӀа, яд ам тахьун патал, алахъ тавун патал, гьа къубудин иесивал. И пуд месэла тушни чаз авай? Гьа муьгъни са жуьреда куьмек ганатӀа, сад авай икӀ халкьари чна кӀватӀ хьана гила куьмек гуда чна. И кьуд лагьайди муьгъ. Субботникдиз адаз. Не, куь специалистар, ну, предложение. Ибур вири авуна кӀанзавайди гьакъикъатда хуьруьн поселениеди. Гьада балансда авайди ибур. Канал и адан авайди республикадин балансда. Федеральный. Чаз каналдиз хкуьрдай ихтияр авач, пул аваз хьайитӀани чаз ихтияр авач. Вучиз лагьайтӀа чаз жаза гун мумкин я, абуру авуна кӀанзава. Гила ша чна са общий са решение акъудин ман. Нариман Самсудинович, решение акъудна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа, Нариман Самсудинович, я ма чи хуьр переселенцияр, я ахьтин арзачияр туш, я мукьва-мукьва квез беспокоиться абур туш. Низамди чизва, ма 10 йисаралди и кӀвалахар тавун, ам дуьз туш. Вуна гьа хкажна кӀанда гьа месэлаяр. Райондин вилик, исятда бюджет сельское поселениедиз ава. Куьне бюджет кьабулна кӀанзава, куьне халкьдихъ галаз килигна кӀанзава, гьиниз расходда, гьиниз сифте сеферда, гьиниз ахпа сеферда, са гуьгъуьна аваз. Ибур даже ихьтин кӀвалах хьайила, куьн атана хабар кьуна кӀанда инсанривай, гьикӀ хьанва, вуч хьанва, решать ийиз тахьайтӀани, са рахун уже вирида гьакӀ лугьузва. И глава республикадини лугьузва, накьатай Степашини гьакӀ лугьузва, чи бисатан гьакӀ лугьузва, вирида гьакӀ лугьузва. Им предвыборный год я, инсанрихъ галаз рахана кӀанда. Рахана кӀанда, месэлаяр гьална кӀанда. Сад ава жезвай месэла. Им чак къе жеда лагьана кӀанда. Сад ава им чак къе жедач, им чак зур йисал жеда лагьана кӀанда. Куьчеба-куьче глава фена кӀанзавайди, гьар са кӀвализ кӀвал чир хьана кӀанзавайди. Амма абуру, абуру буржарикай я. Везифа я абуру. За гьа месэла эцигна совещаниеда главадин. Гьа исятда указ готовится. Именно сельское поселение. Вучиз лагьайтӀа, за лугьузва, я райондин чӀехиди кьилик инсан агакьдач, вири инсанар агакьдач, я республикадин чӀехиди кьилик агакьдач. Ну, глава сельского поселения, не то что инсанар агакьна кӀанда, гьам вуч агакьна кӀанда инсанар. Ам сад лагьай уровень власти, гьам тахьайтӀа вири доверие амазва чаз, вири власти михьиз. По району, по республике, по России, по государству. Дуьз я, Куркаев Мусин. Ша чна чи специалистрихъ яб гун, Закибуллаевич, что предлагаете? Сад лагьай месэла. Чи патахъай чна, канал патахъай чна очистка хъийида. Отметку там выдержим. Ахпа на случай стихийных этих, ну, бедствий, это упредить всё невозможно. Там, если площадь водосбора огромная, амма всё равно перелив хьун мумкин я. Ахпа желательно гила ибур кӀвале ина водоотведение ина уровень хкаж хъувун куьчедин и по сторонам, по этим каналам фидайвал, куьчедиз фидайвал кӀанда, подсыпка авуна и, соответственно, уклон. А ана къведа ливень, куьче ихьтин кӀвалах, гьамиша перелив жедай канал, это неизбежно. Ну, квез водонадзиратель авани? Авазва, он ничего не сможет. Месела, маф къведа, чаз чизва кьван тӀебиат, исятда МЧС-ни лугьузва, чаз чизва. ФенатӀа головное сооружениелай агална, я цӀи кьадар тӀимил арада. Головное сооружение чаз ава. Хьана кӀанзавайди график. И дереяр, площадьар гьикӀ дигидатӀа, гьадахъ галаз алакъа хьана куь глава, куь халкь, гьакӀ дигана кӀанзавайди. Чилер, багълар. Яд бес жедайвал. Яд бес жедайвал. ГьакӀ ина куьне бесконтрольный ядни гьакӀ физва. Икьван яд герек туш кьван, икьван цвалди хуьр таъминар жезвайди вири. ГьакӀ физва. ГьакӀ физва, гьакӀ ина если лугьун патал ахьтин кӀвалахарни авуна кӀанзавайди. Гьам квелайни аслу я, главадилайни аслу я, чи управление оросительных сетей руководителдилайни аслу я. Сад лагьайди дигидай ци патахъай куьне къанал михьзава, тушни? Так, ахпа куьне водонадзирательдин авуна са ихьтин гъвечӀи хьтин ама агакьарзава халкьдал, гьар са куьчедал, ихьтин кас авайди, ихьтин кӀвалах хьайила, фадамаз хабар це лагьана. Кьвед лагьай месэла, им сад лагьай месэла я. Гила кьвед лагьай месэла патахъай, и хъвадай цин патахъай вуч фикирар ава квез? Куьне регъуьр авач, гьадалай винидихъай къачунвайди яд. Куьне яд гьинихъай гузва, и пуд стӀалрин ама гузвани, тахьайтӀа отӀа винидихъай къвезвай яд? Иниз а пуд стӀалрилай къвезва, са самовольно тухванайбур ава. Ахпа и чи исятда цӀийиз рехъ акъудзавай чка авачни? Гьадалай са чуть-чуть агъадихъай чи источникар авайди. Ана авай единственная проблема, ам гьар йисуз чна акъудиз работникар михьна ийизвайди. Ихьтин дувулар абур. Абур ихьтин закрытый каптажар хьтинбур я, винелай кӀевна руг ганвайди я. А источникрай яд хкатзавайди. Авайди вуч ам къубу тередай къачунва. Къубуди яд хьайила просачивать жезва ам. Фильтрация жезва. Ну, однако абур чна йиса кьве сеферда, пуд сеферда основной гатун вахтунда анализар ийизвайди. Анализарни дуьз акъатнавай чи. Са шумуд сеферда авур ихьтин анализрик михьи абур квачиз, тфу-тфу, абур вири районди, вири ятар гьикӀ ятӀани дуьз акъатнава исятда ам. Ава проблема икӀ я, ибур решить авунвайтӀа, Нариман Шамсудинович, и яд Гьар куьчедал чи куьчеда кьуд булах тир авайди. Однако халкьари вири тухуз ина 35 кӀвал ава исятда, кьуд булахдикай 35 точка хьанва са куьчеда. А и линия исятда и мегьледин линияни асбестцементный турбаяр тухванвайди. 70-й годдиз тухвай турбаяр я, гьабур исятда агъуьнайла чна гьа ишкар са шумуд сеферда атана чи работникар агъуьнвайди я, ани халуризни чизвайди я. Зенг гузвай чпи, мегьледа авайбуру, чун лагьанмаз гьа юкъуз обязательно атана обстановкадиз килигна чавай жедай куьмекар чна ийиз, ремонтарни ийизвай. Гьа чкаяр са шумуд сеферда къвез, но однако турба са я хомутди кьазмач гьахьтин, саф хьтинди хьана ам аку. Саф хьтинди хьанва, сакӀани гьабур чавай миждач. Гила исятда чна и мегьле туькӀуьрайтӀани, а ина агъузни гьа йисара халкьари тухванвайди я, асбестцементдал хомутар авунатӀа, куьгьне методрал ракьун турбаяр тухванвайди я. Къерех туькӀуьрда, пака гьабур мижда. Ийиз хьана хьуй и мегьле капитальный ремонт авун патахъай. И линия, гила гьабур яваш-яваш са-сад авуна кӀанзава. И линия полностью дегишарна, халкьариз гун хьана са тӀимил вахт, возможность, чпи кӀвалериз тухун хьана, ахпа хъувуна кӀанзава. 17 мегьле ава, и винел алайбур, ина ава, вини кьилел ава, куьчедиз кьван, ихьтин куьчеяр 17 куьче ава. 17 мегьле ам виликдай яд вири полностью бес тир, хтизни гатузни, вучиз лагьайтӀа Чантархуьруьн анал кьван хуьр авайди, гьада винихъ авачир хуьр. Гила вини арагъарни кваз, вири заправкаярни кваз ацукьнава гьа ядал, линиядал. ЦӀийи хуьр хьана винелди, вини Кьасумхуьруьн акъадалди. Амма жамиди, амма агъа анал кьван тир ядни авайди, гьа вини кьилихъай Шихмирзоев Рамазан куьчеда кьван тир, гьанлай агъуз тир яд авайди. Да, гьанлай агъуз тир. А гьа яд гила и куь куьчедилай башламиш хъувуна, инлай агъуз вини кьилихъай акатнатӀа, гьа яд вири Новомакадиз физвай линиядал алай са пад. Туш ина агъуз ава Къазмайрин агъа кьилиз кьван гьадалай. Ва гьаникай акатна, ну, халкьдиз яд авачиз жедач кьван. И шумуд кӀвал ава куьчеда? 32 кӀвал ава. Халкьдивай вуч куьмек гуз жеда? На авайвал за лугьун я. Са 500 агъзур манат гила куьне фикирма. Са куьчедиз иниз турбаяр къачурла, и рехъ туькӀуьриз, муькуьмиз, тӀалан муьгъ эцигиз кӀаниди 1 миллион манат пул фида. Им са куьче я чи районда авай са хуьруьн. Но чаз ахьтин пулдин такьатар авач, за квез авайвал лугьуз. Куьне чи виликни эцигда, за куь виликни эцигда, ма месэлаяр. И кьун кьаз ял туна, куь сенке яш хьанва, ни атӀанвай машин фидайла авач. Бес квез аквазвачни кӀвалахар, я лугьузва куьне, рекьер ян кьаз тазва куьне. Квез ихьтин квехъ галукьдалди чи инсанар гьакӀ вердиш хьанва, садан чукӀзавай туш. Ахпа къуншиди чӀуру кӀвалах ийида, хуьруьнвиди ийизва, вири къерех жезва. Им хкудна кӀанда ибур. Куьне чи вилик эцигзава, ма чна гьялдач лугьузва, чна гьялда. Ну куьне гьялна кӀанзавай месэлаяр ава, я халуяр. Нариман Шамсудинович, ихьтин вопросар авайди я. Ибур хуьр я, кӀвал я, ибур вири ина ада вижна кьвед-пуд-кьуд куьче вуч, ибур вири сад-сад мукьва-кьили я. Близко родственные связи есть, соседи. За исятда са гаф лагьайтӀа, допустим, яда, на и вучиз кьун и куьче лагьайтӀа, допустим. Я согласен, конечно, очень неправильно, вучиз лагьайтӀа сурарихъ галай куьче я, куьчеда вини кьил я, са машин элкъуьрзава. Но ана, на гьада са гаф лугьуда, яда, годами нескончаемая вражда, дакӀанвилер, абур, рахун тун, такие моменты, да? В таких случаях, мне кажется, исполнительная власть, допустим, да, в лице Низами Абдурахмановича, допустим, да? Он должен прийти и сказать, яда, на им къакъудда, къакъудда, тахьайтӀа им трактор тун хураваз тухуда. Он власть на сегодняшний день. Гьам власть, куь власть. Вири дуьз ихтилатар я, но чи жемятди вири властдал вегьена, гьам чи позиция, чи халкьдикни квай хесет ма. Чна вучиз затӀ авурай гьада? А квез са чӀуру кӀвалах авурла, вучиз СтӀалдал террористарни хьанва, вучиз музеярни хьанва, вучиз муькуь кӀвалахарни хьанва, вучиз лагьайтӀа жемятди лугьузвач, са чӀуру кӀвалах хьайила. Яда, и кӀвалах ийимир, ви гадади кӀвалах ийизва, хотя бы чаз кьван лугьузвач, и чкаяр кьадал лагьана кӀан, мукьварал анал куь СтӀалрин са ихьтин дуьз, вилик-кьилик квай куь хуьруьн, ам за чидач, ЦӀигъайни, Чантар хуьряйни, СтӀалдайни за чидач, гьа и Къазмайрал алай рехъ и ан чка кьаз. Метр патахъай гьуьжетиз, чна лугьузва, гьуьрметлу дуст, метрдал виткӀвезвай шей авач, кьулухъ я. Им республиканский трасса я. Гьар патахъай пуд-кьуд ратан зи патав. Гьуьрметзавай инсан я. Дердияр гваз гьамиша хуьруьн йиса садра къвезвайди, экверин, цин месэлаяр гваз. Хъел атана хъфизва. Яни за гьакӀ лугьузва, хъел атун виже къведач, дуьз туш хъел атун. Заз кӀанзавач кьван гьа метр, вичин вилик галай метр ни ишлемишзавайди, вичи тушни ишлемишзавайди. Кьулухъ хьуна акӀурай маса кьве къелем, гьикьван гуьрчег аквада. Куь чи къвалав хьайитӀа чазни регьят жеда, ма чи къуватни артух жеда. Яни инсанри акур чӀуру кӀвалахдиз чун вилик кутуна, куьне лугьузвани исполнительная власть, муькуь муниципальная власть, чазни са тӀимил кьван регьят жеда, ма идай кӀвалахдиз дуьз къимет гайила. Ну, и хъвадай цин патахъай куьне лугьузвай ихтилат, амма, гьуьрметлу муаллим, гьа и ханвай чка туькӀуьрун, туькӀуьрди я ханвай чка. За чидай гьалда капитальный авуна кӀанзавай турба дегишарна. Дуьз, дуьз. АвуртӀа капитальный сад хьиз авуна. Авун сад хьиз турба кутуна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа турба сада къачуна хьайитӀа, эгъуьнар, гьабур. Эгъуьнар гила куьне экъечӀна, куьне куьмекар гуда кьван. Халкьди вирида куьмек гуда, куьне игитӀани турбадик кутуна кӀандачни. Бегьана жуваз тухвана кӀандачни. А къе лугьуда, къе бюджетда флан 500 агъзур. А миллионда чуьк бес жезвач. Ну, гила са труба кутуна акъваздач кьван. Гила куьнесни хьуй вири куьтягьна кӀанда санал кьуна. ГьакӀ вахтунда чага, хуьруьг инсанрига, халкьдига куьмек жедай куьмек чнани авуна кӀанда. Квез бюджетар чи газетда къузвайди ма, куь килиг бюджетдиз чи, эгер аваз хьанатӀа, гьа вуч глава я, гьа аваз хьайитӀа пул и кӀвалах тийидайди. Саба, Милан Симонович, санал главадихъ галаз гьикьван кӀанзава дегишарун патал, схемани яна. За чидай гьал рекьин юкьни-юкьван турбаяр кутун дуьз туш, са къерехдикай хьиз авуна кӀанзава. Гьа линия авайвал амукьра, абур вири акъудна, цӀийи линия авуна кӀанзава. Са къерехдай авуна кӀанзава. Им хъвадай цин месэла икӀ я. Ну, гьисаб посмотрим. Чавай жедай куьмекар максимально чна гуда. Куьне гьисаб чал агакьара. Им кьвед лагьай месэла. Пуд лагьай месэла и рекьин патахъай. Гила рехъ им гравировать авун патал, им дуьзарун патал гьикьван пул кӀан жеда? Где-то са 300 тысяч. 300 тысяч. Ма и трансформатор эквер патахъай килиг. Гила куьне эквер патахъай лугьузва, куьне эцигзава гьарда вичин вилик анал кобраяр. Исятда, Энрик Семенович, квезни чизва ситуация. Исятда кьабулнава закон энергоэффективный лампаяр эцигун патал. Са кобрадин къимет язва 8000. И эквер куьне эцигзава, эквери пул гузвайди я куь главади. Саки гьар йисан къене 400 агъзур манат пул гузва, за чидач гьакӀ яни тушни, ну са бязи хуьрера гьакӀ гузва. Са эквериз 400 агъзур манат пул. Яни куьне анал эцигнавай вири экверин пул гузвайди куь бюджетда. Ша чна икӀ, цӀи гъилин атӀа гьяркьуь куьчеда энергоэффективный лампаяр эцигин чна. Гьа, ахъайна гьа пулунихъ энергоэффективныяр. Муькуь кобраяр ва хьуй са 3000-дин артух хьуй, зато куь экономия жезва. Адан гарантийное использование ишлемишунни артух я. Ахпа кьвед лагьайди пулни тӀимил харжзава, кьуд лагьайди ерини артух я. Гьана эцигзавайбур гьакӀан кобраяр эцигмир, хъсан кобраяр эцигмир, эциг исятда акъатнавай энергоэффективныяр. Гьам цӀийида чна атӀа цӀи гъилин куьче, къвалав гвай куьче ма, чӀехи куьче, гьяркьуь куьче. Къведай йисуз ина эквер, за квез гаф гузва, чна ам. 50 рублей его кому на карман заплатить или Это можно организовать, допустим, если полностью на счётчик кому-то, эцигна, са кӀвачихъ яна, вот следовательно пул гуз гьукумат. Эгер администрацияди артух гуз пул, муькуь патахъай. Квез ана вуч авуна кӀанзава муьгъ? Гьа и материалар жедани? Муьгъ ана материалрин патахъай жедач. Рахади я. Муьгъ ихьтин вопрос хьайиди, Нариман Шамсудинович, муькуь патахъай гила агъанала школадал ихьтин чи алай плитаяр, абур уже негодныяр, ма гьабур чна са искадалла, ина виниз почти вири хуьрериз, гьар мягьледа, гьар рекьер акъудиз акурдиз гила, идалай вилик рекьер авачир гила. Почти вири абуру халкьари гьанлай ихтияр гуз, а плитаяр, блокар тухуз эцигиз авунвайди ма. Гьа икӀ сани захъ обращаться хьайиди халу. Гьадаз ихтияр гана, гьанлай чна тухуда лагьана, гьа кӀвалах ийида лагьанвайди я. Муькуь месэла чна ам ийиди, чна ма Нариман Шамсудинович, чпин ийида лагьана хиве кьунвайди я, акӀваза 1-5 агъзур манат пул крадиз гудайди, чна ча анани гуда, чнани гуда. Ва ам эцигдай шей садра авуна кӀанда, капитально авуна кӀанда. Вучиз акъвазун хъсан я, но дуьз шей авуна кӀанда. Гьа гьакӀ вердиш хьана кӀанда куьнни главаярни ам. И рехъ гила имани гьисаб куьне, гравировать авун, сифте труба дегишарайла, ахпа туькӀуьрна кӀанда. Ина гравий, в принципе, ава, амма сифте грейдер яна, ахпа дуьзар хъувуна, гьакӀ авуна кӀанзавайди я. Сад лагьай клина, Низам Михайлович, не шиферар яна. Ибур вири кутурай чӀутхварар. Наказывать. Квез ава кьван административно, а чего вы не наказываете? Штрафуйте. Фирай атӀана атӀуз къубудиз авурай чпин яд, вучиз куьче жезвайди я. Виридаз лагьай йис тура. Эгер куьне чаз и дердийри куьмекар гуз хьайитӀа, чна квез и куьче асфальтировать. Чна вири куьмекар гуда, Нариман Шамсудинович. Халкьни экъечӀда, вирида кӀвалахни ийида, куьмекни ийида, и завуз ида халкьарик ийидайди. Ина садрани кьулухъ аквазвай туш, единственное, кӀанзавайди, определённая власть, что помогла. ЧӀехи абур чак гила жеда сад-вад ман чна гьамиша кӀватӀзавайди, ина сураризни кӀватӀзавайди, амасдиз гьаман гила ама ийизвай инсанри, чухсагъул, аферин, чаз аквазва, инал Эминхуьруьн, анал атӀуз 1 километрни зур са анал Шахбаза тухвана вичин патай, эквер, рекьин абур туькӀуьрзава. Сардархуьре, Вини СтӀалдал, гзаф хуьрера хьтин чпивай жезвай куьмекар ийизва, ма КӀварчагъ дереда инал мукьварал са трансформатор къачуна вичин патай ганва. Ну, им икӀ лагьай гаф туш, им чна ихьтин, ам ийизвач, чна гъиле кьуна, гъавурда кьуна дердидин, инал Энрик Салимовични атанва, ада чи виликни эцигнавай месэла я тапшуругъ яз, и месэлаяр чна сад-сад гьялда. Гуьгъуьнлай муниципальный райондин кьил ва республикадин кьилин полпред хуьруьн фельдшерский-акушерский пунктда хьана. Авай гьалар ахтармишна, чкадин духтурривай хабарар кьуна. Это мы на квартире. У вас нету, да? Старый ФАП рядом, чкан авуна, и ещё временно иниз акъудна и аудиториядиз, чтобы кӀвалахдайвал, до тех пор, пока не будем строить новый. Куь шумуд кас ава? Чи и работникар. Так, и ФАП лагьана куьне, ФАП? ФАП. Фельдшерско-акушерский пункт. Фельдшерско-акушерский пункт. Хьана кӀанзава шумуд кас кӀвалахда? Две патронажные сестры, фельдшер, заведующий ФАПом, и врач-педиатр, врач-терапевт взрослый, ещё врач на втором участке. Всего восемь, санитарка кваз девять человек. Абур участок гьина, муькуь участок? Хуьрени, са юкъуз гьана, са юкъуз. Да, да. Раз сегодня детский врач вместе с патронажной сестрой, они были на участке 2-3 часа, прошли всех детей до года. Да, да, кӀвал-бакӀал фенвайди къе. Журнал авани къенин регистрация? Вот я только вот четверых, на, ина, вот, ругуд кас, ина, за кхьенва, врачдин журнал отдельно. А, отдельно. Отдельно у врача-терапевта свой журнал, она записывает всех старших больных, которые приходят на приём. У нас в день бывает по 18, по 19, по 24 даже. Чаз Гамдиновича, лагьайтӀа, Максим Гамдиновича, вот и на этот год кутунвай тир куь атӀана лагьана. Гьам бес жедани хьи, гьам расширяться, Нет, Нариман Шамсудинович, сейчас население ладит почти 3000. Сейчас, когда, сейчас в данное время второй терапевт у нас немножко на повышении. И поэтому А шумуд кӀвал ава гьа идарада? Два, две комнаты. Гьам гьина, куьлегарни? Чо гузни, мы сейчас открыли. 3000 населения, чна и кьве кӀвале, еле-еле мы принимаем больных. Всё понятно. Это надо сносить и строить надо. Это да, это надо снести полностью. Понимаете, это чна Не, не, это всё. Чаз акунва, мад чаз абур герек. Это всё, это надо снести. Ам чна Энрик Семичга тӀалабда, гьа къведай йисуз им эцигда. Надеюсь. А, Энрик Семич? Йикъан гуьруьшдин нетижада вилик квай месэлаяр гьялун патал муниципальный райондин кьил, республикадин кьилин полпред ва чкадин агьалияр са фикирдал атана. Сад лагьайди, муниципальный райондин руководстводи къарагъарнавай месэлаяр гьялун патал вири жуьредин серенжемар кьабулда. И серенжемрик рехъ туькӀуьр хъувун, эквламишун, гележегда къведай йисуз хуьруьн кьве куьчеда къир цада. Кьвед лагьайди, республикадин кьилин полпреддин куьмекдалди къведай йисуз хуьре цӀийи ФАП эцигиз гъиле кьада. Пуд лагьайди, хуьруьн агьалийри и кар виликди юзурун патал чпин пайни кутан, гьам пулдин, гьамни гъилерин. Са шакни алач, вири и месэлаяр кьилиз акъудуни агьалийрин яшайишдин шартӀар къулайбур ийида. Амма и кардихъ абуру чпини ялна кӀанда, къуватар сад авурла, муркӀадални къажгъан ргада.